mus yos hav zoov raug tsov tom ua dab rov qab los. Xws li txoj no kuj yog tshwm sim nyob rau xyoo 1960 tawm ntawd no na. Ces nyob rau lub caij ntawd ces kuj txawm tau muaj ib tug hluas lub npe hu ua Xwm no. Mas nyob li ntawd Xwm nws kuj tham tau ib tug hluas nkauj mus thaj tsam li ntawm uas ib tav su dua kev ntawd thiaj li txog lawv zos. Nws tus hluas nkauj ntawd lub npe hu ua Ntxawm no. Ces Ntxawm thiab Xwm nkawd kuj sib tham los tau ntev lawm na, los tau ib ob xyoos ntawd lawm ntag. Ces ua cas Xwm pheej tsis txawj yuav Ntxawm mus nrog Xwm nyob, mus nrog Xwm ua neej li lauj. Mas nyob rau peb Hmoob txheej thaum ntawd ces yog ib tug ntxhais twg nyob ze thaj tsam li ntawm uas 20 xyoo ntawd lawm ces yeej yog hais tias ib tug nkauj laug lawm no na. Thiab cov niam cov txiv mas yeej hnyo zom zaws hais zom zaws hais tias ua cas yuav nyob laus ua luaj, ntshe yog tub nkeeg es hluas nraug thiaj li tsis kam yuav no ntag. Ces yeej yog txaj muag kawg nkaus thiab. Yog li ntawd ces thaum no Ntxawm nws kuj maj yuav mus ua nws lub neej lawm, vim ib hnub ib hmo suav hnub suav hmo laus zuj zus lawm xwb. Ces thaum no Xwm pheej tsis tuaj coj Ntxawm mus yuav ces Ntxawm thiaj li tau tos tos Xwm tuaj ib hmo ntawd ces Ntxawm thiaj li tau hais rau Xwm hais tias kom Xwm kav tsij tuaj coj Ntxawm mus yuav. Yog hais tias Xwm tsis tuaj coj Ntxawm mus yuav ces ntshe Ntxawm yuav ua ib siab muab Xwm tso tseg es khiav mus yuav txiv lawm no. Ces yog li ntawd Xwm thiaj li tau teb rau Ntxawm hais tias, Ab Ntxawm, yog li ntawd no ces cia kuv rov qab mus tsev tso, es kuv mam li mus nrog cov laus sib tham seb lawv ho pom zoo li cas, kuv mam li rov qab tuaj mus hais rau koj na, es koj tsis txhob rawm maj yuav txiv os. Ces yog li Ntxawm kuj tau teb rau Xwm hais tias, Ua li ntawd, yog li ntawd ces koj rov qab mus tsev tso es mus nrog koj niam thiab koj txiv lawv sib tham seb lawv ho puas pom zoo wb sib yuav li cas na. Es cia kuv mam li nyob tos koj, yog hais tias koj niam thiab koj txiv lawv pom zoo wb sib yuav lawm no ces koj tuaj coj kuv mus nrog koj nyob nawb, vim kuv suav hnub suav hmo laus zuj zus lawm xwb, zej zog lawv hais hais kuv li lawm kuv txaj txaj muag kawg nkaus li. No ces thaum no Xwm thiaj li tau hais tias, Aw, ua li ntawd no ces hmo ntawd nkawd kuj tau sib tham ib hmo ntawd tag ces Xwm nws kuj tau rov qab los mus rau tom lawv zos no lawm. Ces thaum no Xwm rov qab los mus txog rau tom zos no ces Xwm los mus nrog Xwm niam thiab Xwm txiv nkawd sib tham hais tias Xwm yuav yuav poj niam no lauj. Ces thaum no Xwm txiv thiab Xwm niam nkawd thiaj li tau hais rau Xwm hais tias, Ab me tub, nyob rau ntu no koj niam wb los tsis tshuav ib kis nyiaj li lawm. Yog hais tias koj yuav yuav poj niam no ces koj ua siab ntev na, es tos xyoo no cia peb muab cov niag yeeb pem sau kom tag coj los mus muag seb tau nyiaj li cas tso es yog txaus yuav poj niam rau koj no ces mam li muab yuav poj niam rau koj ua tub na. No ces thaum no nkawd ob niam txiv laus kuj tau hais li ntawd rau Xwm tag ces tsis pom qab ua li cas lauj. Thaum no ces Xwm thiaj li tau rov qab tuaj mus qhia rau Paj hais tias, Ntxawm hais tias, Ab Ntxawm, kuv twb mus sab laj nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tag lawm, ces nkawd hais tias ntu no los peb tsis tshuav nyiaj li lawm, es kom wb ua siab ntev tos xyoo no cia peb muab cov uas yeeb pem teb pem hlais kom tag sau coj los mus muag seb ho tau nyiaj li cas puas txaus ua wb rooj tshoob ces kom kuv mam li tuaj coj koj no, es koj siab ntev tos na. Ces xyoo no peb muab cov niag yeeb pem coj los mus sau kom tag tso, es seb tau nyiaj li cas puas txaus ua wb rooj tshoob ces kuv mam li tuaj coj koj mus nrog kuv nyob nawb. Ces thaum no Xwm hais li ntawd rau Ntxawm ces Ntxawm los tsis pom qab ua li cas thiab Ntxawm thiaj li tau teb rau Xwm hais tias, Ua li ntawd los tau kawg, tab sis koj yuav tsum tsis txhob dag kuv os. No ces Xwm thiaj, Tsis dag li ntag. No ces ob tug thiaj li tau sib tham sib tham hmo ntawd tag ces Xwm thiaj li tau rov qab los mus rau tom zos no lawm. Ces Xwm kuj txawm los mus nyob tau ob hnub tom qab ntawd ces muaj ib hnub ntawd Xwm txiv mus cuav zos ib hnub rov qab los mus txog thaum uas yuav tsaus ntuj ntawd. Ces Xwm txiv thiaj li tau los mus hais rau Xwm hais tias, Ab tub, ntu no los peb twb tsis muaj dab tsi ua lawm, liaj teb muab ua tag, tsuas yog nyob tos yeeb hlais lawm xwb ces koj twb hais tias koj yuav poj niam, koj xav yuav poj niam no. Ces yog hais tias pheej tos yeeb hlais li no xwb xyov yeeb puas tseem yuav txaus ua koj rooj tshoob thiab ces tag kis na npaj tso, tag kis sawv tib ntxo tso, kuv twb mus yaum ua nim no txiv ntxawm lawv tag lawm, tag kis peb yuav mus yos na. Es hmo no tsis txhob ua nim no nyob li lig thiab tsis txhob mus ua si lawm, es npaj tso tag kis sawv ntxov ces peb yuav mus yos na, es thiaj li tau nyiaj rau koj yuav poj niam. No ces Xwm thiaj li tias, Ab, es txiv, yog li peb mus tsawg leej thiab leej twg peb mus? No ces Xwm txiv thiaj li hais tias, Ab, peb plaub leeg xwb as, wb ib txiv tub no thiab txiv ntxawm Hwm thiab txiv ntxawm Lis Pov peb xwb. No ces Xwm thiaj li tsis mus ua si lawm. Ces pw hmo ntawd los mus txog rau thaum uas twb tsis tau kaj ntug na, nyuam qhuav ntshe thaj tsam li ntawm uas 4 moos ntawd xwb ntag. Ces Xwm tseem pw pw ces Xwm txiv twb los mus tsa Xwm, Tub, sawv, sawv mus hais txiv ntxawm nkawd tso, seb txiv ntxawm nkawd npaj puas tau li cas ces peb yuav tib ntxov mus na, es mus txog rau puag pem uas nim no chaw yos pem es seb peb ho mus ua puas tau chaw pem, tsam tsaus ntuj peb ho ua tsis tau chaw rau pem thiab. Vim hais tias lawv qhov chaw yos uas lawv yuav mus yos ntawd no mas yeej yog hais tias mus ib hnub tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag mas mam li txog ntua qhov chaw uas lawv yos xwb na. Ces yog li ntawd Xwm txiv hais li ntawd rau Xwm tag ces Xwm thiaj li tau sawv los mus ces Xwm thiaj li tau los mus no ntxuav muag tag, Xwm thiaj li tau mam mus tsa uas nim no los yog mus hu uas ob tug txiv ntxawm. Ces thaum no Xwm twb mus hu ob tug txiv ntxawm nkawd ces nkawd kuj npaj tsuag tsuag ces lawv plaub txiv tub kwv tij txiv tub thiaj li tau tuaj mus yos hav zoov na. Ces hnub ntawd ces lawv thiaj li tau tuaj ib hnub, thiaj li tau tuaj mus txog rau pem lawv qhov chaw yos pem no ces kuj tseem tsis tau tsaus ntuj thiab na, ntshe poob thaj tsam li ntawm uas 2 moos ham rau 3 moos ntawd xwb. Ces thaum no lawv kuj tuaj mus ua tsuag tsuag tau chaw tag ces Xwm txiv thiaj li tau hais rau Xwm hais tias, Tub, tsis tau tsaus ntuj thiab ces koj nqa lub niag raj dej ntawd tso koj mus ce dej nram kwj ha nrad los mus ua mov ua hmo tos peb na. Es cia txiv ntxawm peb mus tsham tsuag tsuag seb ho puas tau me ntsis nqaij los mus rau peb ntxuag hmo. No ces thaum no Xwm thiaj li tias, Ua li. No ces thaum no lawv pab niag laus txawm mus yos tag lawm lauj. Ces Xwm thiaj li tau mam nqa lub niag raj dej ntawd tuaj mus rau puag nram kwj dej nram no. Mas nyob rau ntawm lub chaw uas Xwm lawv tuaj mus ua ntawd los mus no nqa dej rau nram qhov chaw uas nqa dej nram no mas kuj nyob ib nyuag qho dej tsawv thiab no na. Ntshe twb ze ze li ntawm uas 50 60 mev ntawd lawm ntag. Ces thaum no Xwm thiaj li tau nqa lub niag raj dej tuaj mus ce dej rau puag nram no ces Xwm tuaj mus txog rau ntawd, Xwm thiaj li tau muab lub niag raj dej ntawd ce kiag dej. Ces ua cas dej twb tsis tau puv no na, dej tab tom txog ntua ib nta ntawd xwb ces ua cas Xwm txawm cia li hnov zoo nkaus li Xwm ib ce xob zom zaws ces ua cas sij hawm ntawd kiag xwb ces Xwm ntsia tej nroj ntawm Xwm ib ncig ntawd ces co qa nto lauj, npaum nkaus li uas muaj neeg nyob ntawd es neeg tab meeg co ntag. Ces thaum no ces Xwm ntshai lauj, Xwm tsis pom qab ua li cas lauj. Ces thaum no Xwm thiaj li tos tsuag tsuag dej puv kiag ces Xwm thiaj li tau nqa kiag raj dej ntawd ces Xwm thiaj li tau tiaj lias nrawm nroos rov qab los mus rau pem chaw pem no lauj. Ces Xwm lem kiag rov qab los mus tau ntshe nyuam qhuav ob peb nyuag ruam ntawd xwb ces txawm hnov suab luag hi ham nram qab ntag lauj. Mas cov suab luag ntawd mas ntshe yog suab poj ntxoog no na, tib co suab uas nim no mos mos soob soob xwb ntag, luag ntsuag qees caum Xwm los mus thiab lauj. Ces thaum no Xwm ntshai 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 ces Xwm thiaj li tau khiav nrawm nroos rov qab los mus rau pem chaw no, khiav ib nyuag ncua ntawd ces suab kuj ntsiag tas lawm. Ces thaum no Xwm ntshai ntshai lauj, Xwm los mus txog rau pem chaw no xyov yuav ua li cas lauj. Thaum no cov laus los mus yos tag lawm thiab tshuav Xwm tib leeg xwb los mus txog rau pem chaw no ces twb tsis qab siab yuav ua hmo tag nrho li. Ces thaum no Xwm thiaj li xav xav, ab, ua cas cov laus yuav mus yos tag lawm lauj, ib leeg xwb es tsis tau luag li yuav ua li cas lauj. Ces kuj nyob li ob peb nas this ntawd ces ua cas kuj ntsiag to lawm. Ces Xwm twb xav hais tias ntshe yuav tsis muaj dab tsi lawm, ntshe cov ntawd yuav tsis caum Xwm los lawm no na. Ces thaum no Xwm thiaj li tau muab lauj kaub coj los mus teeb rau qhov cub ua mov ntag. Ces ua cas Xwm nyuam qhuav teeb kiag lauj kaub hauv xwb ces huab yauj, rov qab nrov nqaj to ntawm ib ncig ntawd suab ces hi hi ha ha xwb lauj. Ho tej nroj ib ncig thoob plaws tag nrho ntawd ces yeej co qav nto co nplawg ntia li ntag. Ces huab, Xwm ntshai heev lauj, yog ua cas pab niag no tseem caum kuv rov qab los mus txog rau no thiab lauj, yuav ua li cas lauj? Ces thaum no Xwm ntshai dhau heev lawm ces Xwm rab phom mas nws kuj nyob rau ntawd thiab na. Lawv mas yeej ib leeg nqa ib rab phom tuaj li. Ces thaum no Xwm thiaj li tau muab Xwm rab phom los mus tuav kiag, qaim rawv lawm xwb ntag. Yog pom qhov twg txawv txav ces yuav npaj tua xwb no ntag. Ces huab, ua cas suab pheej tsis ntsiag li lauj. Xwm ntshai dhau heev lawm ces Xwm thiaj li tau tshoob ib phom nrov poog rau ntawm uas ib nyuag sab ntawd ces ua rau cov niag suab ntawd ntsiag tag nrho. Ces huab, Xwm xav hais tias ntshe ntsiag lawm ntag. Xwm nyuam qhuav no tswm tau phom kiag xwb ces ua cas twb rov qab nrov nqaj to npaum qub thiab lauj. Ces thaum no Xwm tsis pom qab ua li cas lauj, ntshai dhau heev lawm ces thiaj li tau tshoob phom tas zog xwb. Yog li ntawd Xwm kuj tau tua ib ob phom ntawd los tsis ntsiag li na. Ces thaum no Xwm xav zoj, ab, cov niag no ntshe yeej yuav los mus hem kuv li no tsis tso kuv tseg li, ntshe yuav tau hu cov laus seb lawv puas rov qab los lauj. Ces thaum no Xwm thiaj li tau ke tua phom ke hu cov laus seb lawv puas nyob ze ntawd lawv puas hnov no na. Ces Xwm hu hu thiab tua tua phom li ntawd ces kuj muaj ib tug txiv ntxawm uas yog txiv ntxawm uas Hwm. Txiv ntxawm Hwm nws kuj yos ze zog rau ntawd ces nws thiaj li tau hnov, ua cas yawg hluas nrad yuav mus tua phom thiab yuav mus hu peb heev npaum li ntawd ne, ntshe yog muaj xwm dab tsi los cas thiab lauj. No ces thaum no Xwm niag txiv ntxawm ntawd thiaj li tau mam nqis los mus rau nram Xwm nram no, mam los mus saib seb yog ua li cas tiag no ntag. Ces thaum Xwm txiv ntxawm los mus txog ntua rau ntawm chaw ntawd ces ua cas cov niag suab ntawd twb ntsiag tag lawm. Ces Xwm ces zaum tib tug tshee na rau ntawm chaw ntawd xwb lauj, ntshai heev lauj. Ces thaum no Xwm txiv ntxawm los mus txog rau ntawd ces Xwm txiv ntxawm thiaj li tau hais rau Xwm hais tias, Tub, yog ua cas koj yuav mus qw peb heev npaum li ntawd, yog ua li cas? No ces thaum no Xwm thiaj li tau hais rau ua nim no txiv ntxawm Hwm hais tias, Ob, txiv ntxawm Hwm, xyov yog ua cas puas tas nej mus nim no yos tag lawm ces kuv mus nqa dej rau nram hav dej nrad ces mus txog rau nrad ces xyov yog suab dab tsi lauj, luag hi hi ha ha caum kuv nrad los mus rau ntawm chaw no lauj txiv ntxawm lauj, tsis tau luag li lawm lauj. Kuv thiaj li qw nej heev npaum li ntawd, thiab kuv thiaj li tua phom heev npaum li ntawd. No ces thaum no Xwm txiv ntxawm saib Xwm na, ntshai heev lauj, tus me nyuam ces yeej ua plhu dub tag li lawm. Yog li ntawd ces thaum no Xwm txiv ntxawm thiaj li tau hais rau Xwm hais tias, Txhob ntshai ho tub, kuv twb los lawm. Wb ob leeg lawm ces nyaj yuav tsis ntshai lawm, txhob ntshai na. No ces thaum no Xwm txiv ntxawm thiaj li tau los mus npais npais me ntsis ntawd. Ces ib pliag ntawd ces Xwm txiv thiab ib tug txiv ntxawm ntawd nkawd kuj rov qab los txog, kuj tua tau ob tug nyuag nas thiab. Ces thaum los txog Xwm thiaj li tau muab tham qhia rau Xwm tus txiv ntxawm thiab Xwm txiv uas yog ob tug nyuam qhuav los ntawd mloog. Ces ho ua cas yuav mus txawv tag npaum li lauj. Ib txwm lub hav zoov no, ib txwm sawv daws tuaj yos twb tsis muaj tej no los sab, ua cas zaum no ho yuav ntsib tej yam txawv tag npaum no. No ces thaum no Xwm txiv thiaj li tau ntuas ntuas npais npais thiab na. Ces thaum no lawv noj hmo tag ces lawv txawm mus pw zom zaws lawm. Tab Tab sis tshuav tus txiv ntxawm uas nim no Hwm ntawd ces tus txiv ntxawm Hwm ntawd no mas nws yog ib tug uas kov kov tshuaj toj siab los yog haus yeeb thiab no na. Ces txiv ntxawm Hwm nws kuj txawm nyob theeb yeeb tsis tau tsaug zog. Ces ua cas ntshe twb pw ib nyuag pliag ntawd ntshe twb ze ze li ntawm uas 9 moos yuav txog rau 10 moos ntawd lawm na. Ces ua cas xwm txiv ntxawm uas yog txiv ntxawm Hwm ntawd pheej tsis tsaug zog ces nws pheej tseem theeb yeeb. Ces ho ntsia mus rau uas nim no nram qhov cub uas yog lawv pw es lawv cov niag ko taw laug mus rau nrad no na. Ces ua cas nws txawm laim muag mus ntsia pom ib qho niag dab tsi dub dub, dub hnyoo dub hnyoo los mus ploj ntais rau ntawd lawm, ntawm uas xwm ko taw no na. Xwm mas xwm pua pw no hauv nruab nrab, ces ho muaj ib tug txiv ntxawm pw npuab kiag tus txiv ntxawm uas nim no theeb yeeb no thiab. Ces xwm txiv ho pw tom uas sab ntug tod lawm. Muaj ces xwm yog suav ntawm tus uas txiv ntxawm Hwm no mus no ces xwm pw rau tus sab tod lawm na, tseem tshuav ib tug txiv ntxawm kem nruab nrab ntawd thiab. Ces ua cas yawg laim muag mus pom dub hnyoo dub hnyoo los mus rau ntawm xwm ko taw lauj. Ces yawg thiaj li ua tib zoo ntsia na has, ua cas yog ib tug niag nas kwv ib rhe niag nplooj coj los mus rau ntawd. Thaum ntawd mas nws twb tsis tau muab re niag nplooj tso ntawd na, tseem kwv rawv ntawm qhov ncauj ntag. Ces ua cas niag nas ntawd txawm cia li muab rhe niag nplooj ntawd coj los mus tso kiag ze ze rau ntawm xwm ko taw ntawd lawm lauj. Ces niag nas ntawd txawm cia li dhia ob plhawm ob plhawm rov qab ploj rau tom ntug khaub tod lawm. Ces ua cas ho lam muaj niag nas li ntawd ne? Niag txiv ntxawm Hwm ntawd txawm xav xav, yawg los yawg kuj nim no yog ib tug laus lawm thiab, tab sis kuj tsis tau ras txog hais tias yuav muaj tej xwm txheej dab tsi txawv li. Ces thaum no yawg thiaj li nyob nyob ntawd ib pliag ces yawg nkees lawm, ntshe twb ze li uas lig lig ntshe twb ib tag hmo ntawd lawm na, ntshe twb ze 11 12 moos ntawd lawm, ntshe twb nyob thaj tsam no lawm. Ces yawg nkees lauj, yawg nkees ces yawg thiaj li tau muab yawg cov niag phaj teeb ntawd muab coj los mus cia ces yawg thiaj li npaj pw lawm. Ces ua cas yawg nyuam qhuav pw zoj ntawd xwb ces ua cas lub niag qhov cub tseem nim no cig ntsa thuav na, lub qhov cub mas tsis tau tuag rau qhov tus txiv ntxawm no nws yeej los los mus rauv taws rau thiab. Ces ua cas yawg tsis tau tsaug zog ces yawg twb qi muag lawm ntag tab sis tsis tau tsaug zog na, yawg tseem mloog ntsoov no na. Ces ua cas yawg txawm hnov vij voog teb los mus rub kiag uas nim no xwm lawm ntag. Yawg hnov nrov zuag ntawd nrad ces hnov xwm qw qw ntawd nrad lawm xwb lauj, pab pab, dab tsi muab kuv lawm lauj no xwb ces yawg txiv ntxawm ntawd mam li sawv tsees los saib na, yog tib tug me daj hnyoo txaij nraug kha muab xwm luag lawm nrad xwb lauj, lub qhov cub tseem ntsa thuav ces yeej pom na. Ces mus ploj rau nram qhov tsaus nrad lawm lauj. Ces thaum no xwm txiv thiab tus txiv ntxawm ntawd mam li hnov los mus ces tias dab tsi dab tsi, tub xwm ne dua twg lawm? Ces thaum no ces yawg ntawd mam qhia lauj, yawg txiv ntxawm Hwm ntawd mam qhia tias zoo nkaus li yog nqaij pom muab tub xwm lawm, tsuag tsuag peb mus caum tam sim no no ces nyias thiaj li tau zuag nyias rab phom ces pab niag mam li dhia tuaj mus caum lauj. Ces thaum no sij hawm ntawd mas twb muaj cov niag teeb xais uas cov niag teeb tuag tuag aws ntawd lawm na. Ces lawv thiaj li tau nqa teeb thiab lawv thiaj li tau nqa phom tuaj mus raws lauj. Nqa kiag phom xwb ces yeej tua ua ntej li lawm ntag, tua kom tus tsov ntawd ntshai es tus tsov ntawd puas yuav tso tub xwm no na. Ces yeej tua ua ntej lawm na. Yeej tua ib nyuag phom ntawd ua ntej ces lawv dhia tuaj mus caum ces ua cas tuaj mus txog rau nrad, tub xwm pw rau nrad lawm. Tub xwm cia li pw tib tug tsis hnov li, ho tsis pom tus tsov ntawd nyob qhov twg. Ces thaum no lawv saib ua cas xwm ho pw ntawd xwm tsis hnov lawm ces lawv thiaj li tau muab xwm ris coj los mus rov qab los mus rau pem chaw pem no ces xwm tsis hnov lawm lauj. Lawv tsa tsa muab npuaj xwm ib nyuag pliag ntawd ces xwm mam li hnov. Ces thaum xwm rov qab hnov los ntawd ces xwm nws twb tsis nco qab li na, nws twb tsis paub hais tias nws raug tsov tom los yog ua li cas li. Nws tseem nug nug lawv hais tias yog ua li cas no xwb. Ces thaum no tus tsov ntawd coj Xwm mus rau nrad ces ntshe thaum nws los luag kiag Xwm ko taw mus rau nrad ces ntshe nws siv zog nplawm dhau heev lawm ces Xwm los mus nplawm ntoo na, ntshe Xwm lub nraub qaum ntawd los mus nplawm ib tug ntoo loj tsawv ntawd ces ntshe Xwm cia li tsis hnov qab lawm. Ces thaum no tus tsov ntawd twb muab Xwm ua nim no tom ntawm ua ib sab ntha plab no, nws kuj tsis tom ntawm caj dab thiab tab sis tom ntawm ib sab ntha plab no ces yeej tias raug tej ua nim no hauv me ntsis me ntsis lawm no ntag. Rau qhov yeej ntuag kiag tsis yog ntuag me me na, ntuag loj lawm os. Vim saib ces tsov twb muab ib kaj niag hnyuv ntawd rub tau yuav luag tawm rau nraum no tu nrho rau ntawd lawm. Ces thaum no Xwm rov qab hnov los ntawd ces ua cas Xwm sawv kiag no sawv tsis tau, sawv kiag sawv tsis tau ces Xwm thiaj li tau hais tias, Ab txiv, ua cas kuv sawv tsis tau? No ces Xwm twb tsis paub hais tias Xwm raug tsov tom li ntawd lawm. Ces thaum no lauj, Xwm txiv nyuaj siab lauj, hlub hlub tus tub los tsis pom qab ua li cas, Xwm txiv ces yeej kua muag poob twj ywm lawm xwb. Ces thaum no Xwm txiv thiaj li tau hais rau Xwm hais tias, Me tub, koj sawv tsis tau ces koj kav tsij pw twj ywm os, es kav tsij pw twj ywm na, tsis txhob sawv. No ces thaum no Xwm txiv tsis hais los, lub ncauj tsis hais los siab yeej poob nthav hais tias, Ab, ntshe kuv tus tub yuav tsis zoo lawm lauj. Vim saib ces ntawm Xwm lub plab no ces yeej hais tias tej nyuag hauv ces yeej tawm los lawm no los mas, ces yeej yog hais tias xyov puas ntxim yuav zoo lawm. Ces thaum no Xwm txiv tsis pom qab ua li cas ces tsuas yog thov ntuj thov teb pab kom coj tus me tub rov qab mus tsev, mus txog tsev tsis txhob ua li cas xwb. Tab sis xyov yog ua cas lub ntuj tsis pab thiab lauj, nyob nyob zov zov Xwm ntawd tib pliag ces Xwm tag sim neej lawm lauj. Xwm txawm tuag rau pem lawm. Ces thaum no Xwm txiv lawv tsis pom qab ua li cas lauj, Xwm txiv ces cia li quaj quaj cia lawm xwb. Ces thaum no ob tug txiv ntxawm ntawd thiaj li hais rau Xwm txiv hais tias, Ab hlob, tub Xwm zoo li no lawm es peb yuav ua li cas? No ces thaum no nyob rau uas nim no xeeb ntawd ces ib txhia ntawd no ces yog hais tias raug tsov tom li no rau puag pem tej hav zoov no ces lawv yeej tsis muab coj mus ua dab ua qhua rau nram tsev lawm na, yeej yog muab zais rau pem hav zoov hav tsuag no lawm xwb. Tab sis mas nyob li ntawm Xwm no ces nkawd ib niam txiv ntawd tsuas yog muaj Xwm tib leeg ntawd yog nkawd ib leeg tub xwb ces hlub hlub lauj. Ces txawm Xwm raug tsov tom li ntawd lawm los Xwm txiv thiaj li tau hais rau ob tug txiv ntxawm hais tias, Ab, li cas los kuv tsuas yog muaj tib tug tub no xwb ces kuv lub hlub li ces yog hais tias yuav muab tso pem no los siab tsis kheev ces neb nrog kuv thiab tso, peb ua tiag ris kuv tus tub no rov qab mus rau puag nram zos lauj. No ces thaum no lawv tos kaj ntug pom kev ntawd lawm ces lawv thiaj li tau muab uas nim no Xwm kwv los mus na. Ob tug kwv ces ib tug ces yeej nqa phom nrog ncig xam nrad xam pem los mus xwb ntag, vim ntshai tsam tus tsov ntawd ho lam nyob ntawd tej dhia tuaj thiab. Ces lawv txawm sib nim no hlo ntho kwv Xwm ntawd los mus tsev lauj. Ces los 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 ua tiag los ces ib hnub tsaus ntuj kiag twb yog uas ntshe ze ze rau ntawm uas 9 moos ntawd na, ces lawv thiaj li tau mam los mus txog rau nram zos no. Ces ho yuav rov qab los tham ntawm uas Xwm niam uas nyob nram zos no na. Thaum ntawd ces Xwm niam lawv twb pw lawm, twb pw twb tsaug zog ntawd ib nyuag pliag lawm, rau qhov nyob rau txheej laus txheej thaum no mas yeej tsis muaj TV saib, tsis muaj dab tsi rau yus kov li thiab, tsis muaj xov tooj tej ntawd rau yus kov no na. Ces Xwm niam twb pw ib nyuag pliag ntawd ces Xwm niam txawm ntaus ib tug npau suav no na. Ces ua cas txawm pom Xwm rov qab los, ua cas ho pom Xwm tib leeg los xwb. Xwm los ces Xwm niam thiaj li hais rau Xwm hais tias, Ab, me tub, ua cas es ho pom koj ib leeg xwb, koj txiv lawv ne, cas tsis pom koj txiv lawv los? No ces Xwm thiaj li tau hais rau Xwm niam hais tias, Ab niam, kuv maj maj es kuv los mus ua ntej xwb, txiv lawv tseem lawv qab nrad. No ces Xwm niam thiaj li tias, Es ua cas koj tsis tos koj txiv lawv, koj tsis pab koj txiv lawv ris nra na? Es cas koj cia li los tib tug niag tes dawb tes npliag li koj xwb? Mas Xwm mas yeej tsis nqa dab tsi li na, los tib tug tes dawb tes npliag xwb ces Xwm niam thiaj li hais li ntawd. Ces Xwm thiaj li rov qab hais tias, Txiv lawv mam li los lawm, kuv maj maj mus cuag kuv tus hluas nkauj ces kuv mus lawm na niam na. No ces ua cas Xwm niam txawm cia li tsim dheev rov qab los. Ua cas yuav ntaus ib tug npau suav txawv tag npaum no lauj? Siab tsis kaj, ntshai tsam ho lam muaj teeb meem rau tus me nyuam lawm lauj. Ces ua cas Xwm niam nyuam qhuav xav xav li ntawd, tseem tab tom xav hais tias yuav rov qab qi muag tsaug zog no xwb. Ces ua cas Xwm niam txawm cia li hnov los mus vij vij voog voog zoo nkaus li leej twg rhais ruam los mus rau ntawm lawv qhov rooj ntawd los mus khob qhov rooj hu Xwm niam lauj, Koj niam, qhib qhov rooj os. No ces thaum no Xwm niam mloog ces ua cas ho yog Xwm txiv lub suab. Ces thaum no Xwm niam thiaj li xav zoj, Ab, ntshe yog tub thiab tub txiv lawv los lawm ntag lauj. No ces Xwm niam thiaj li tau maj nrawm nroos sawv los mus qhib qhov rooj na. Ces qhib tau qhov rooj ces Xwm txiv thiaj li quaj hnav, Koj niam lauj, peb mus yos ces nqaij pos muab me tub tsis zoo lawm lauj. No ces Xwm txiv hais li ntawd ces Xwm niam siab poob thav lauj. Ua, koj txiv hais dag los hais tiag na? No ces Xwm niam thiaj li ntsia na, ua cas lawv muab Xwm kwv los mus txog ntawd lauj. Ces thaum no Xwm niam thiaj li quaj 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 quaj, Me tub, yog niam paub hais tias koj mus es koj yuav zoo li no ces niam tsis tso koj mus li os. Ua cas niam tus me tub es yuav mus raug tej yam teeb meem li no lauj? Koj txiv, ua cas nej mus es yog li cas tiag, ua cas ho nqaij pos ho muab tau kuv tus me tub li no? No ces thaum no lawv thiaj li tau hais tias, Tsis paub li lauj, peb mus ces teeb meem ces yog li no li no na. No ces lawv thiaj li tau muab tham qhia li ntawd ces mam li mus hu kwv hu tij tuaj lauj. Ces twb neeg twb pw ntsiag tag ntawd ces mam li mus tsa ib tug dhau ib tug ces tuaj mus pab zov pab tu khaub ncaws rau ua Xwm lauj. Ces thaum no kuj ho yuav los mus tham txog ntawm ua Xwm tus hluas nkauj uas yog nim no Ntxawm thiab na. Ces nyob rau tom Ntxawm lawv zos ces ua cas Ntxawm twb pw pw ib nyuag pliag ntawd lawm, ntshe yog tib lub sij hawm thaum uas nim no Xwm niam npau suav pom Xwm hais tias Xwm tuaj ntawd na, ces ntshe Xwm los mus npau suav rau Xwm niam tag ces Xwm txawm cia li tuaj mus rau tom Ntxawm lawm tiag no na. Ces ua cas Ntxawm pw pw ib nyuag pliag ntawd ces Ntxawm txawm hnov Xwm los mus tsa, Ntxawm, Ntxawm, koj puas tau tsaug zog? No ces ua cas Xwm tus hluas nkauj Ntxawm ntawd hnov los ua cas hnov hu hu li ntawd mloog na has ua cas ho yog Xwm lub suab. Ces thaum no thiaj li tau sawv los mus nrog Xwm tham tham ib nyuag pliag ntawd ces Xwm thiaj li tau hais rau Ntxawm hais tias, Ntxawm, kuv tuaj zaum no ces yog kuv yuav tuaj coj koj mus nrog kuv nyob, mus ua kuv poj kuv sev na. Es koj yog hais tias koj txaus siab yuav kuv thiab no ces koj tawm tuaj wb mus os. No ces ua cas Xwm hais li ntawd lauj. Ces Ntxawm thiaj li zoo siab hlo, Ntxawm thiaj li tau hais rau Xwm hais tias, Ab Xwm, yog koj hais tiag no ces kuv tawm tuaj lawm ntag lauj. No ces thaum no Xwm thiaj li hais tias hais tiag ntag. Ces yog li ntawd Ntxawm thiaj li tau tawm tuaj lauj. Ntxawm tawm tuaj ces Ntxawm thiab Xwm nkawd thiaj li tau ua ke los mus na. Ces maub los mus lauj. Mas nyob rau lub sij hawm ntawd mas ntshe poob ze ze thaj tsam li ntawm uas 1 moos 2 moos ntawd na. Ces ob tug txawm maub los mus lauj. Ces nkawd los mus ces ua cas Ntxawm ntsia Xwm ces zoo nkaus li Xwm txawv lauj, tsis thooj li nws tus hluas nraug uas ib txwm swm ncauj swm lus lawm. Xwm tham ces zoo nkaus li tham lus nyiag qeeb qeeb, niag daig daig nrho daig nrheev li ntawd lawm. Ces thaum no Ntxawm los kuj ua nim no tsis tshua xav mus lawm thiab lauj, rau qhov ntsia niag txawv zog lawm ces nyob rau lub peej ntawd ces yeej yog hais tias muaj muaj dab muaj muaj tsov thiab ces Ntxawm los Ntxawm yeej muaj ntsis ntshai thiab. Tab sis yuav ua tau li cas lauj, thaum no twb nrog nws los txog ib nrab ke no lawm, ces li cas los lam ua tiag mus, nyaj yuav tsis yog li qhov yus xav thiab no ces thiaj li tau lam ua tiag los mus na. Ces ua cas los mus ib nyuag pliag ntawd ib nyuag zoj ntawd xwb ces ua cas Xwm txawm cia li los mus tsis taus li lawm. Los los nres los los nres ib pliag ces los los zaum los los zaum lawm xwb lauj. Thaum ntawd ces twb yuav kaj ntug lawm na, ntse ze ze rau ntawm uas 4 moos 5 moos ntawd lawm ntag. Lub hnub ces yeej nim no yuav tawm yuav tawm li lawm. Ho ib ncig rau txhua txhia qhov chaw ces pos huab niab, ces thaum no Xwm los tsis tau lawm lauj. Ces ua cas Ntxawm saib Xwm na has tib tug ntsej muag daj tseem, tib tug di ncauj uas nim no dub tag. Ces zoo nkaus li Ntxawm saib ces Xwm twb tsis muaj roj tsis muaj ntshav los yog tej roj ntsha thiab cev nqaij daim tawv ces ntxim li yog ib tug neeg uas lub cev qhuav xwb twb tsis muaj sia lawm no na Ntxawm hais os. Ces thaum no Ntxawm tsis pom qab ua li cas lauj, Xwm los tsis tau lawm ces txhob npaum li cas los Xwm hais tias, Ab Ntxawm, kaj ntug lawm ces kuv mus tsis tau lawm lauj, kuv mus tsis tau lawm. Es wb so no ib pliag seb kuv puas tos me ntsis tso wb mam li mus lauj no ces Xwm hais li ntawd ces Ntxawm thiaj li xav xav, Ab, ua cas kuv tus hluas nraug ho yuav zoo li no lauj? Ces thaum no Ntxawm saib ces Xwm cev nqaij daim tawv zoo li ntawd ces yeej ua rau Ntxawm ntshai lawm thiab os. Ntshai ib no mas ntshai tsam es Xwm ua li cas ces nws ho tau lav thiab hais tias yog tim nws, nws ua li cas rau lawv tus tub thiab no. Ho ob no ces nws yeej xav txawv hais tias xyov tus hluas nraug no puas yog nws tus hluas nraug lawm, rau qhov cev nqaij daim tawv ntawd txawv tag. Ces tsis pom qab ua li cas lauj, txhob txhob Xwm los Xwm mus tsis tau lawm tiag ces thiaj li tau ua tiag nrog Xwm nyob ntawd no na. Ces thaum no puag tom Xwm lawv zos ces Xwm tag sim neej li ntawd ces los mus rau thaum uas yuav kaj ntug ntawd kiag xwb ces lawv twb txib tau ob tug hluas na, ces kom tuaj mus hu Xwm lawv dab laug. Xwm lawv dab laug no mas nyob rau tom uas Ntxawm lawv zos. Ces thaum no Xwm lawv thiaj li tau txib tau uas nim no ob tug hluas tom Xwm lawv zos tuaj mus ces tib ntxo tuaj lauj. Ces tuaj tuaj ob tug mas neeg xiam li ntawd ces yeej yog hais tias txias siab tsawv thiab. Ces ob tug tuaj mus ces yeej yog nqa ncas tshuab ncas thiab hais kwv txhiaj tuaj mus na. Ces thaum no ob tug tuaj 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 ze rau ntawm qhov uas Xwm thiab Ntxawm nkawd nyob rau ntawd ces thaum no Ntxawm hnov dheev, ub, zoo nkaus li yog neeg tuaj lawm sub. Ces thaum no Ntxawm thiaj li tau muab Xwm tso rau ntawd ces Ntxawm thiaj li maj pom neeg dhau heev lawm seb puas yog neeg tiag yuav thov kev pab no ces Ntxawm txawm dhia me ntsis los mus rau tom no, los mus saib seb yog leej twg yuav thov kev pab ntawm lawv no ces, ub, ua cas los mus txog rau ntawd ces ho yog ob tug hluas tuaj tom Xwm lawv zos tuaj. Ces ob tug hluas ntawd tshwm plaws rau ntawd ces nkawd pom kiag Ntxawm ces, ub, ob tug ceeb lauj, teb ua nws feeb hlo yuav luag dhia rov qab ntag na, rau qhov yeej tsis tsim nyog uas nim no sij hawm ntawd es yuav muaj tej tug neeg tuaj mus txog rau ntawd li na. Ces nyob nyob cia li tshwm plaws, Ntxawm cia li nyob rau ntawd xwb ces nws yeej pom pom huab ne yom, ces yeej tsis pom kev deb. Ces ua cas txawm cia li pom Ntxawm nyob rau ntawd ces ob tug ceeb tib nyuag plhaw ntawd yuav luag dhia rov qab, ob tug thiaj li tau rov qab los mus ua tib zoo saib na ua cas ho yog Ntxawm. Ces thaum no ob tug thiaj li tau hais rau Ntxawm hais tias, Ub, koj tuaj mus dab tsi ua cas koj tuaj txog ntawm koj tuaj ntxov ua luaj? No ces thaum no Ntxawm thiaj li tau hais rau ob tug hais tias, Ub, ob tug lauj, neb pab Xwm wb lauj. Xyov yog ua cas Xwm hais tias Xwm coj kuv los mus yuav ua poj niam no ces Xwm los mus txog rau nrad ces Xwm los tsis taus li lawm, kuv muab Xwm tso rau nrad es kuv los mus hu neb no, es thov neb mus nrog kuv coj Xwm seb yuav ua li cas lauj. No ces thaum no ob tug hnov Ntxawm hais li ntawd ces ub, ob tug yoob tag lauj. Koj ntsia ntsia kuv, kuv ntsia ntsia koj xwb ntag. Ces ob tug thiaj li tau rov qab hais rau Nim no Ntxawm hais tias, Ab, koj hais li cas no? Leej twg? No ces Ntxawm thiaj li hais tias, Xwm na, Xwm tom nej zos na. No no ces ua ob tug ntshai tag lauj. Ua, koj hais dag los hais tiag na, yog li na? No ces Ntxawm yeej hais tias Ntxawm hais tiag tiag li no ntag ces ob tug thiaj li, Yog li ntawd coj wb mus saib sob. No ces thaum no lawv thiaj li tau rov qab los mus rau nram no na. Ces ua cas los mus txog rau nram no, txawm cia li tsis pom uas Xwm lawm. Thaum puag ta uas Ntxawm tuaj mus hu ob tug ntawd lawm mas Xwm yeej zaum rau ntawd tib tug niag uas nim no daj tseem rau ntawd ces Ntxawm thiaj li tau tuaj mus hu ob tug hluas pem no lawm xwb. Ces ua cas thaum no lawv los mus txog rau ntawd ces txawm cia li tsis pom Xwm nyob rau ntawd lawm lauj. Ces ua thaum no Ntxawm ntsia ua cas tsis pom Xwm lawm ces Ntxawm thiaj li tau hu lauj. Hu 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 kom Xwm nyob qhov twg Xwm kav tsij tawm los ntag. Twb muaj ob tug kwv tij tuaj tom Xwm lawv zos tuaj lawm, es kom Xwm kav tsij tawm los. No ces ua hu hu ib nyuag pliag ntawd tsis hnov Xwm teb qhov twg tuaj li lauj. Ces thaum no ob tug ntawd los ob tug ntawd yeej ntshai lawm thiab na. Ces thaum no ob tug hluas ntawd thiaj li tau hais rau uas nim no Ntxawm hais tias, Ab, yog hais tias tsis pom Xwm lawm ces kav liam txhob hu lawm, ntshe tej zaum Xwm rov qab mus rau nram nej zos nram uas Xwm lawv dab laug nrad lawm. Es koj nrog wb thiab tso, peb rov qab rau nram nej zos muaj dab tsi tso. Es koj nrog wb thiab tso, peb rov qab rau nram nej zos. No ces thaum no Ntxawm xav xav, muaj ntsis ntshai lawm thiab lauj, xyov niag no xyov puas tseem yuav yog nws tus hluas nraug lawm thiab lauj. Yog li ntawd ces Ntxawm thiaj li tau ua siab nrog ob tug ntawd rov qab los mus rau nram Ntxawm lawv zos dua. Ces thaum lawv rov qab los mus txog rau nram zos nram no ces ob tug mam li ua tib zoo los mus qhia rau Ntxawm na. Ob, koj tus hluas nraug ces uas yog Xwm ntawd no ces nws twb tag sim neej lawm na, lawv mus yos hav zoov ces twb muaj nqaij pom lawv mus muab li ntawd ces tag sim neej lawm. Ces wb tuaj no ces yog tuaj mus hu Xwm lawv dab laug ntag. No ces ua thaum no ua rau Ntxawm ntshai lauj. Ntxawm ib ce tuag tag, ob tug ntsia Ntxawm ces ntsej muag tim xem daws. Ces ua thaum no Ntxawm thiaj li tias, Hais dag los hais tiag na? Ces thaum no ob tug thiaj li hais tias, Yeej yog tiag tiag no ntag. Ces thaum no Ntxawm tsis pom qab ua li cas ces Ntxawm thiaj li tau rov qab los mus rau pem Ntxawm lawv tsev lawm. Ces ob tug ntawd kuj ncaim los mus rau tom uas Xwm dab laug lawv tsev ces thiaj li tau los mus khob Xwm dab laug lawv qhov rooj, thiaj li tau los mus nim no hais Xwm dab laug lawv tag ces Xwm dab laug lawv thiaj li tau mam npaj mus rau tom Xwm lawv zos thiaj li tau tuaj mus ua dab ua qhua rau Xwm no na. Ces tom qab ntawd muab Xwm ua dab ua qhua tag ces ua Ntxawm ntshai ntshai lauj. Ces Ntxawm cia li los mus mob tau ib thawj hnyav hnyav ib nyuag ntu ntawd yeej npau suav pom uas nim no Xwm rov qab los mus nrog Ntxawm nyob tas li, yeej los mus hais rau Ntxawm hais tias, Koj twb hais tias koj yuav yuav kuv no ces mus lauj. No ces yeej qi muag thaum twg ces yeej npau suav pom uas Xwm tas li xwb lauj. Ces thaum no Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv lawv kuj tau ua neeb ua yaig hnyav heev rau nim no Ntxawm thiab na. Ces kuj ua neeb ua yaig li ntawd tau ib nyuag ntu tom qab no kuj tsis tshua npau suav pom Xwm lawm, tab sis mas zoo caij zoo nyoog ces yeej tseem npau suav pom Xwm rov qab los li ntag ces ua tsis tau tes ces Xwm, nim no Ntxawm ua nim no niam thiab Ntxawm txiv nkawd thiaj li tau tso xov mus rau lawv dab laug thiab. Ces lawv dab laug kuj ho muaj ib tug tub tsis tau yuav poj niam thiab na. Ces yog li ntawd thiaj li tau tso xov rau dab laug ces dab laug thiaj li tau coj dab laug tus tub ntawd tuaj mus nim no zawj Ntxawm mus nrog nws nyob lawm. Ces tom qab mus nrog dab laug lawv nyob lawm ces ntshe mus pauv dab pauv qhua lawm, ces thiab mus yuav uas nim no tus txiv ntawd, mus hu tus txiv ntawd lub npe lawm ces ntshe Xwm thiaj li nrhiav tsis tau lawm no na. Ces yog li ntawd zaj dab neeg ntawm no kuj yog muab tham coj los mus xaus tso tseg li no xwb. Es txawm nyiag tham tau tom ntej tom qab, nyiag tham tau daig nrhoj daig nrhee los thov nej sawv daws ho zam lub txim pub thiab na. Es thaum kawg no kuj thov ua tsaug tag nrho rau nej txhua tus uas haj tseem mloog los mus txog rau lub sij hawm no thiab. Es vam thiab cia siab hais tias tom ntej no peb haj tseem yuav rov qab tau sib ntsib dua nyob rau zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej no thiab. Es sib ntsib dua, thov kom sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo xwb nawb.